Uroe nyoe ci kira-kira. Ilmu tauhid sekedar batas minimal untuk sah akidah. Untuk sah akidah, beugeukheun ureuëng meuiman trok uroe akhirat. Kira-kira ka terjangkau merata? Rumoh droe ngon igi-niring rumoh droe maséng-maséng. Padit persen ka beres ilmu tauhid minimal? Fardhu ain. Mangat sah beutôi-beutôi ureuëng meuiman. Meunan cit ilmu nyang menyangkut ngon ibadah wajéb. Meunan cit ilmu nyang menyangkut dengan akhlak nyang wajéb. Na trok ka? Uroe nyoe mulai teumeungeuluh kiban cara ilée nyoe narkoba teuga. Korupsi macam-macam. Sebenarnya, keluhan-keluhan hari ini persoalannya dari sebab-sebab dan riwayat masa lalu yang panjang. Pertama, ureuëng Islam disorientasi, hana jeulaih orientasi udeb. Nyoe hana soe peupah cita-cita udeb. Yang kedua, ilmu haleue hareuem hana lé lam ulée. Ya, hana lé bicara. Yang penting kaya. Haleue hareuem hana peugah lé. Peue haleue, peue hareuem. Yang penting orientasi kaya. Kebutuhan hidup tercapai. Haleue hareuem hana lé berlaku. Hana meupasoe lam ulée nyan. Maka nyoe kheueh karena akibat hana tersampaikan ilmu Islam kepada umat secara merata. Oh, tanyoe na dayah, meunyoe biet mandum-mandum ijak u dayah, nyan hana lam u dayah. Meunyoe biet mandum-mandum ijak u dayah. Ya kan? Alah, ramé beu jak u dayah. Hina tak peukara u dayah. Maka lam hal nyoe, nyoe kiban cara. Pertanyaan yang pertama keu geutanyoe teungku-teungku nyang dayah nyoe nyang ka glah keudroe watée. Ka taseumeubeuet i dayah, keu lé ileumèe peureulèe intok taseumeubeuet. Ileumèe peureulèe kifayah. Beunahu nyan peureulèe kifayah, Jarumiyah nyan peureulèe kifayah, ya. Ileumèe-ileumèe bahasa nyan peureulèe kifayah mandum. Nyang usul, fiqh, ma'ani, badi, mantiq, nyan peureulèe kifayah mandum. Tafsir meunan cit peureulèe kifayah. Tapi, idéh na nyang gohlom glah peureulèe ain. Kira-kira na salah deh? Tanyoe peureulèe kifayah memang peureulèe kifayah sigoe. Tetapi kemungkaran gagal tauhid itu kemungkaran besar. Siapa saja yang berdosa apabila nyan terbiarkan, hana soe lakukan amar ma'ruf nahi mungkar. Persis lagèe manyèt hana soe seumanoe. Meunyoe na soe seumanoe bak ureueng laén, hana dosa tanyoe. Watèe meusidroe hana soe seumanoe, tanyoe-tanyoe meudosa. Nyan paki. Takot singoh dosa terbiarkan kemungkaran nyan han sanggup dibayar oleh fahla fardu kifayah nyang tanyoe lakukan. Cuman pun nak peugah meunyoe bèk seumeubeuet i dayah, kon. I dayah seumeubeuet laju, tetapi beuna peran nyang keudéh. Soe jok peran bèk meusapat keunoe mandum-mandum. Soe tangani? Nyoe lah titipan amanah untuk Huda Pirak Timu. Ci peubereh Pirak Timu buet Huda nyan. Nyang bèk nak peugah alasan. Hai tem. Ka lheueh kutem, ka lheueh kupakat. Nyoe jak peugah alasan barangkasoe jeuet i. Até tayue meu'en ban pakon talo iron, ka peugah alasan, idrop i kiper. Nah, bèk. Man kiban teuma nang tajang ku peulo iron ku. Kiban cit barô hasé neupulop bola, yue wéh awak nyan ilèe. Teuh neupulop bola, wéh kiper. Ya, ku neupulop bola ke. Meunan. Ha. Maka butuh pemain-pemain bintang di pirak timu nyoe yang mampu menerobos ke gawang sehingga gol sukses. Ndak banyak alasan. Meunyoe biet han item tamong, bék tapeudaleh gob, tanyoe bangai mantong. Kaya peusalah ureuëng nyoe, peusalah ureuëng jih. Peudaleh ureuëng nyoe, peudaleh ureuëng jih. Bukan, jangan begitu. Cari caranya bagaimana supaya bisa. Itulah butuh manusia-manusia penerobos. Maka Huda nyang talantik uroe nyoe, keu jak lat-lat nan bak Huda. Nyan bagian organisasi, boh-boh nan, boh struktur nyan kôb jai kadong ka jeuet keu brôk. Pakon takheun jeuet keu brôk? Beurangkapeue mantong meunyoe hana fungsi nyan brôk keuh. Nyo kan? Kayée meusisi titik-titik inan keu tameh han jeuet, keudeh han jeuet, han sapeue pih nyan brôk. Adak beukaya geuh keudeh brôk. Pajan han jeuet keu brôk? Di saat berfungsi. Sesuatu yang berharga di saat hana fungsi, jeuet keu brôk. Sesuatu yang hana berharga di saat berfungsi, dia bukan sampah lagi. Sehingga kayée-kayée potong-potongan watée disentuh lé tangan-tangan kreatif jeuet keu tika diekspor. Tapi brôk jiphon. Tapi watée disentuh, dia bukan sampah lagi. Barang berharga. Nyoe keuh seubeuna jih fungsi Islam nyang lahé di kemah lamiet-lamiet, aneuk-aneuk penggembala onta dan kambing. Kedatangan Rasulullah lewat iman dan Islam berubah jadi pemimpin dunia, pengukir sejarah. Itulah Islam sebenarnya. Jadi, butuh kecerdasan memfungsikan Islam untuk memberi solusi bagi perbaikan-perbaikan.